Espiritu gawas. Valentina ang Espiritu gawas. Valentina ang Espiritu gawas. Pamilya ni Valentina. Pamilya ni Valentina gawas. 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 Pamilya ni Valentina gawas na. Gawas na pamilya ni Valentina. Pamilya ni Valentina gawas. Pamilya ni Valentina gawas. Pamilya ni Valentina gawas. Pamilya ni Valentina gawas na. Gawas na pamilya ni Valentina gawas. Pamilya ni Valentina gawas. In Jesus name. In Jesus name. Pamilya ni Valentina gawas. Pamilya ni Valentina gawas. Pamilya ni Valentina gawas. Pamilya ni Valentina gawas in Jesus mighty name. Gawas na. Hallelujah. Silya Mia nga espiritu. Pamilya ni Silmia, Valentina nga espiritu. Medusa nga espiritu gawas na. At pamilya ni Medusa, pamilya ni Valentina, pamilya ni Cecilia Mia. Cecilia Mia. In Jesus name gawas na gawas. Frog spirit, frog spirit, frog Yes. spirit, frog spirit, Frog frog spirit spirit. gawas na. Frog spirit, espiritu sa frog. Espiritu sa frog. Espiritu sa frog. Espiritu of the leech. Spirit of the leech. Espiritu sa earthworm, espiritu sa worm, gawas, gawas, gawas. Unclean spirit nga earthworm, frogs, worms, hallelujah, centipede, cockroach, ng espiritu gawas in Jesus mighty name. Out all of you. Medusa ng espiritu, pamilya ni Medusa. Pamilya ni Medusa, gawas, gawas, gawas. Pamilya ni Medusa, gawas na, gawas na. Pamilya ni Medusa, gawas na in Jesus mighty name. Goddess of the sea, goddess of the water, water kingdom spirit. Wala naman siguro, Pastor. Yay. Hey, nakita na pa. Oh, Kita ko si usog mong nahong. pa. Kita ko si mong nahong. Sakto na ba? Dili, In oy. Jesus Oh, name. Jesus name. Jesus name. Tanang gawas mo. Gawas mo Jesus tanan. name. Medusa spirit. Pamilya ni Medusa. Pamilya ni Medusa, Jesus gawas. name. Pamilya ni Medusa, gawas. Bakakon ng espiritu. Medusa ng espiritu. Pamilya ni Medusa, gawas na. Gawas ni na. Medusa. Medusa ng Gawas espiritu, na. gawas. Pamilya ni Medusa, gawas. Ayun, Pamilya ni maginaw Medusa, pa, gawas. In lumlum, Jesus' mighty nagpa- name. ano, Bless this pagka- anointing oil. padiscuss pa din. Hallelujah. Something. Hallelujah. In Jesus' mighty name. Pamilya ni Medusa, gawas na. Pamilya ni Medusa, gawas na. Pamilya ni Medusa, gawas na. Pamilya ni Medusa, gawas na, gawas na. Pamilya ni Medusa, gawas na. Pamilya ni Medusa, gawas na. Pamilya ni Medusa. Pamilya ni Medusa, gawas na. Pamilya from the lead sister. Gawas, bakakon ka. Jesus name. Gawas na. Medusa nga espiritu, gawas na. Jesus Medusa name. nga espiritu. Bakakon, nala. Kabalo ko na apaka. Gawas na. Medusa nga espiritu, gawas na. Dawa na magpulos na ng lawasa. Dili na mo magdugan ng lawasa. Medusa, surrender. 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 Fire upon this body. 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 Medusa spirit gawas na. Medusa spirit gawas na. Medusa spirit gawas na in Jesus mighty name. Valentina ang espiritu gawas na. Medusa Valentina gawas na. Medusa Valentina gawas na. Medusa Valentina gawas. Silya Mia gawas na. Medusa ug Valentina ang espiritu gawas na mo tanan. Pamilya ni Medusa, pamilya ni Valentina gawas na. Gawas na, gawas na, gawas na. Gawas na mo. Ali the babies, the eggs, the babies, the babies of Medusa, the eggs of Medusa and Valentina. Gawas na, gawas na. The eggs of Medusa, the eggs of Valentina. Gawas na, gawas na, gawas na. The eggs of Medusa, Medusa spirit, and the eggs of Valentina, and the babies of Medusa, the babies of Valentina, the babies ni Valentina, of Medusa, gawas na. And the eggs, hallelujah, wala, hindi mo mag-hatch. You are broken by the sword of the Spirit. You are broken by the sword of the Spirit. You are broken by the sword of the Spirit. You are broken by the sword of the Spirit. You are broken by the sword of the Spirit. Ang mga eggs ni Medusa, ni Valentina, o ni Silya Mia, o the frogs and the Beelzebub spirit. The eggs, the babies are cut off na by the power of the blood of Jesus Christ of Nazareth. All unclean spirit must go. All unclean spirit must go. Hallelujah. Witchcraft spirit. Witchcraft spirit, hallelujah. Witchcraft spirit na si Valentina, si Medusa, si Celia Mia. In Jesus' name, gawas na mo tanan. O Shanda Kia, Shikira Rabba Shanda. Fire upon this body right now. Break every chain, Queen. Break every chain. By the power of the blood of Jesus. Lagi nang halos ako. Easy. Oh, wala na nagisi, wala na siya kuan luna. Wala na siya luna, oy. Wala na luna. Wala na siya luna. Wala na luna in Jesus' mighty name. Wala na luna in Jesus' name. Water kingdom spirit. Water kingdom spirit. Wala na luna. In Jesus' name. Water kingdom spirit. Wala na luna. Hallelujah. You are, I detach. Hallelujah. And uproot. Goldie. Hallelujah. Hallelujah. Taas. From Medusa spirit. From the family of Medusa, from the family of Valentina, from the family of Silya Mia, from the witchcraft spirit, hallelujah, from the witchcraft spirit ng Medusa and Beelzebub in Jesus' mighty name. I detach her from all the spirits na ka-attach kaniya. I detach her and approach her
from that spirit in Jesus mighty name. Hallelujah. Hallelujah. I detach her atong itom nga python, itom nga snake. I detach her from cobra spirit. I detach her from being the queen. From being the queen. Hallelujah. And having the twin nga python ants. Hallelujah. Python nga spirit and python nga hallelujah. Hallelujah. Serpent nga spirit. Sa pastorata ng sa witchcraft na Catwoman. I rebuke that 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 witchcraft na Catwoman. I rebuke Catwoman kinaman sa ikog. I rebuke that witchcraft na Catwoman. I rebuke that witchcraft na Catwoman. I rebuke that witchcraft na Catwoman in Jesus mighty name. Witchcraft na Catwoman. Unsay ngalan nimo nga witchcraft na Catwoman? Unsay ngalan nimo nga witchcraft na Catwoman? Unsay ngalan nimo? Unsay ngalan sulti in Jesus name? Sulti in Jesus name. Gawas na. Sulti in Jesus name. Wala naman. Wala na bakakon. Espiritus bakakon gawas. Unsay ngalan na nang Catwoman? Unsay ngalan na nang Catwoman?